السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. رافع معكم أزول في اللون. بونجور ولا بونسوار ميسيو دام. دونك فوالا، اليوم ندير فيديو على خالد الدرارني. خالد الدرارني اي لي جون لي ديفونديو خالد الدرارني تاع لا بروفيسيون دي جورناليست. جورناليست اللي قلت حنا اون ديفون خالد الدرارني ورانا سوليدار مع خالد الدرارني. تسمى كي ديفوندي على خالد الدرارني نورمالمون défendre le journalisme en général et la liberté d'expression en général, a dit hier, parce que Khaled Darani représente le journalisme. Pour qu'on se mette bien d'accord, je condamne la condamnation de 3 ans de prison pour un journaliste, parce qu'un journaliste est un journaliste. À la limite, le plafond, c'est la carte du journalisme, par exemple. Mais si tu veux la dire un parent, c'est pour le suspendre pendant un an, ou deux ans, ou six mois, ou là. À la limite, tu as une contravention, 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 tu as une C'est tout. Point en ligne. C'est un principe, mais badé. Quel qu'il soit le gouvernement, ou n'importe qui. C'est-à-dire, là, je suis contre Hadia, où il faut que l'État algérien aille rectifier l'erreur Hadia. Parce que c'est une erreur Hadia. C'est une erreur qui ne traite pas le blad. C'est qui m'a dit, condamné un journaliste à 3 ans de prison devant le monde entier. Là, je ne suis pas d'accord. تقول لي واش تقول لي داك دا منا بدا حنا ضررني نعرفوه حتى جورناليست كون سوا داكور معاه كون سوا با داكور معاه اون بو لو با داكور معاه مي دو لا كوندوني 3 زون دو بريزون ا موان كو تجيبو لنا دي بروف صحاح جو سي با انايا عطا دي دوكيمون سكري تاع لارمي ولا حنا شفنا ان شوشان باغ اكزومبل ان اونسيان ديزيرتور تاع لارمي الجيريان اللي كان يضرب في العسكر تاع الجزائر مع لي سيرفيس اترونجي ويقول لك بلي هما اللي داروا لي ماساكر وهما اللي داروا زيتوني وهما اللي كدا عاود يدخل الجزائر اون توت امبينيتي هادي ما تقدروش تكسبليكيوها لي باغ اكزومبل سخنا عليها قلنا باش ما نديروش الفوضى وكدا قلنا معليش بور لانستون بافوار وين حتخرج هادي الوغ نورمالمون هذاك ما يدخلش الجزائر كامل ولا دخل يروح الحبس باسكو سيت ان ديزيرتور اي سيت ان تراتر اوكي نعم ماشي غير هو على كل حال هادي سي باش نفهموا بلي الفيديو تاع اليوم ما راحش زعما نقول لكم عندهم الحق يداو على الحبس ولا ضررني ولا ماشي ضررني نو انا المبادئ تاعي ان جورناليست ما يروحش الحبس سيتو هذا ما كان مي بارابور ا دوطر جورناليست اللي راهم ليبرتي هكذايا الي بلو بروبر عليهم هاد الناس اللي حاميو زعما عليه اللي يقول لك جنان حاميو عليه هي نو هي سي ان فون دو كوميرس نتاع لي زيسلاميست كي يوتيليز هاد لاريستاسيون اي ريوسيس ا يوتيليزي دي زيسلا دي جورناليست يستعملوا صحفيين اللي زعما هادوك الصحفيين يحاميو على الصحافه لا ليبرتي ديكسبريسيون بور ان فان فون دو كوميرس بوليتيك سي تو هذا ما كان ني بليس ني موان باسكو شفت ان فيديو اليوم تاع بن شنوف يوري فيها دي جورناليست يشكيو بن شنوف في الاوراس تي في سي اون شان تاع الفيس تاع وليد عباسي مدني كي فينونسي بار نسمى كوا فينونسي بار في لا لا فونداسيون كونفلونس كاين لي دوكيمون بان نوريولكم باش اليوم على كل حال بصح نوريولكم باش ما نبطاش هادي لا فونداسيون كونفلونس اللي حاكمها هو الغماس اللي عندو لي شان تيليفيزيون تاع كاع لي اسلاميست في ليترونجي ولا في اسمو في لو موند عربي هيك في الجزيرة العربية هيك دونك هاد لي جورناليست هادوما سون سكريبي يروحوا للمغاربيه لا شان تاع الفيس يقتلوا لي جورناليست في التسعينات الارهاب اللي قتل لي جورناليست يروحوا هما للمغاربيه بور دينونسي لا كوندوناسيون تاع بصح يدينونس با المغاربيه باغ اكزومبل شوفوا لي فيديو نعطيكم باش تخمو شويه مع راسكم الا كنتوما دي فري جورناليست تعرفوا لو جورناليزم نتوما شوفوا مليح نوريكم En même temps, ils se servent d'une presse aux ordres pour épaissir le brouillard et d'une justice aux ordres pour embarquer.
embastiller tous ceux qui ont rejoint leur peuple contre la mafiocratie. Le réveil n'en sera que plus douloureux. Et les désillusions aussi. صحفي جزائري مستقل عندي خبره تاع 13 سنه في الصحافه غطيت كاع مسيرات الحراك وحتى المسيرات المواليه للنظام في هذيك الفتره تعرضت لبزاف مضايقات وكونفوكابلي شحال من مره جهات الخدميه بصح ما بدلت حتى حاجه في طريقتي لتغطيه الاحداث نهار 7 مارس تقاعدت في الدار سمعت صوت المسيره خرجت نغطيها رفضوني واتهموني بالتحريض على التجمع غير المسلح والمساس بالوحده الوطنيه حطوني تحت الرقابه القضائيه واللي رجعوا علي مراها موند ديبو 29 مارس في وقت الكوفيد طلعوني للحراج قبل ما يشرعوا لي قال لي الرئيس اخبارك وفي 5 جويلي قدام فرنسا استعرف الخدمه تاعي 2 جويلي اللي كانوا معايا في الملف رقم 453 تلقوهم وانا خلوني وحدي في السيلو وفي 3 اوت شرعوا لي على جال خدمتي كصحفي الغراق طلب 4 سنين حبس وحب ينحي لي حتى حقوقي المدنيه القاضيه بدات تسقسي فيها في امور ما كانش مال بها في القضيه سمعنا من بعد يوم 10 اوت حكموا عليا 3 سنين حبس محمد خالد دراهمي سمعت الحكم ديالك حكم تعليق المحكمه 3 سنوات حبس نافذ سمعنا هاملك هادو كاع سي دي جورناليست دي سوتيان دارني اوكي هاملك هادو سي تو لي جورناليست كي سوتيان دارني سور اون شان تاع لي تيروريست نتاع الفيس كتشوفو هاد الناس هادو ما اللي يقول لك حنا جورناليست ورانا نحاميو على دارني نورمالمون تحملوا على الجورناليزم اون جينيرال كاع لا ليبرتي ديكسبريسيون ثم قاعدين في المغاربيه الاوراس لاشان تاع الفيس ديروا هكذا فيكتوار سي تادير خدموا بكم او ديتريمون دو سو تاع خاوتكم الجزائريين بريميرمون ولي كونفرير تاعكم جورناليست اللي قتلوهم في التسعينات شتو لي ماج هادي درتوها كاع هكذايا دوك نوريكم عفسه نتوما كاركو لابسين بيا تعرفوا تهضروا دي جورناليست دوكم سيلو تلقوكم كدا ريبريسيون سي تري بيان ماشي مشكل مصاركم والو بصح راكو برا راكو عايشين يا اخي هكدايا شوفوا واش صار لخاوتكم هادو شوفوا نوريلكم باش نفكركم باش ما تنساوش اذا راكم عالي برو تاعهم Thank you.
فوتو لا ديفيرونس اللي كاين بين لا فوتو تاعكم بين لا فوتو اللي مصورين كاع نتوما هكذا زعما فيكتوار وكذا وبين هاد لي جان اللي كتبوهم ذاك الوقت كانوا دي جان وكانوا جايين الدنيا ودي جورناليست كي ريفليشيز اللي كانوا كونتر الناس هادو اللي كانوا قاعدين معاهم في المعارك بينهم شتو دونك خدعتو الشعب راكو تخدعو في الشعب وراكو تخدعو في الدم تاع لي جورناليست اللي ماتوا على ليبرتي ديكسبريسيون. تقولوا لي اه احنا ما عندناش لاشين وين يورونا نروحوا للمغرب. انتوما راكو ديروا كيما هذاك الحسيني اللي كان مع هتلر قال لك باسكو هتلر كونت لي جويف احنا نروحوا نمساكريو لي جويف معاهم. داروا لي بريغاد اساس. انتوما راكم هكذاك انتوما راكو تقتلوا في روحكم قاعدين مع دي جون اون شان تاع الفيس. تقولوا لي انا ماشي الفيس نعم دابا نوريكم. Vous êtes président de NIDA Lwatan, parti qui n'a pas été agréé, mais au monde physique nucléaire, il me semble, si je ne m'abuse. Merci, Mola, d'être avec nous. Alors, Nordin Aoussat, vous êtes universitaire. Conférencier. Merci Mourad d'être avec nous. Merci pour l'invitation. Sur la chaîne Ali Ben Wali, vous êtes. Al-Maharibia, c'est très gentil. Monsieur Mourad Hina, physique nucléaire, Agdaïri, non. Il y a la chaîne de la confiance en toi. Je te demande à Mais il y a un autre, toujours, toujours, il faut un autre. Qui m'a dit, tu as un autre. Un dialogue de sourds. صح الشعب راهو يسمع وراهو يشوف بعينه ولي جورناليست تاع الصح الاحارة يشوفوا بعينهم كاع خبزيست نتوما كاع تحبوا تظهروا زعما حنا مناضلين وحنا كذا وما على بالكم صالحين برك على راسكم هكذاك ديروا في لابيبليسيتي تعاودوا ترجعوا الناس اللي قتلوا لي جورناليست قتلوهم الجزائر تعاودوا تبيدوهم وتحطوهم لنا في الجزائر سوتيا Pourquoi n'avez-vous pas condamné les assassinats de certains انتوما راكو تكوندانيو يا اخي هكذا كنت كوندانيو 3 ans de prison هكذا شوفوا كي يقولوا له هو مراد هنا وعلاش ما تكوندانيش لي جورناليست pourquoi n'avez-vous pas condamné les مليح شوفوها اش تقعدكم في راسكم pourquoi n'avez-vous pas condamné les assassinats de certains de ces intellectuels écoutez nous n'avons pas à sombrer dans la médiatisation, dans la sélection, dans la condamnation de la mort. Personne n'a pleuré nos morts parmi ceux-là. Bien plus, tout le monde a applaudi. Je pense que sur un plan, encore faudrait-il être sûr de qui a tué qui à telle et telle période. Mais je dirais que pour certains ont choisi donc une voie de confrontation, une voie de provocation d'une jeunesse et qui ont payé ce prix, que ces intellectuels de gauche aient le courage d'assumer leur action, qu'ils disent nous nous sommes engagés dans une guerre et que certains d'entre nous ont payé de leur vie, qu'ils en fassent des martyrs pour eux. C'est tout. La condamnation de terre aujourd'hui. Le canadien me dit qu'on comme matin, il a choisi un terrain de confrontation et puis c'était le prix à payer. Il est en prison pour 3 ans et c'est comme ça. Nous ne pouvons pas comme un agréable. Où est-ce que tu as dit? Oh, t'es doula, t'es dictateur, t'es rame, c'est officiel. C'est ce que dire. C'est ce que tu as dit. C'est ce que tu as dit. La télévision, c'est ce que tu as dit. C'est ce que tu as dit. Vous êtes la couleur, vous êtes des journalistes et vous êtes pour la liberté d'expression. ما عندكمش مبادئ ولا في با دو برانسيب ولو كان جيتو فريمون دي فري جورناليست تاع الصح بروفيسيونيل ما تسحقوش المغاربيه باش تروحوا تهضروا ولا نيمبورت كان شانال اترونجي نتوما تورغانيزيو روحكم داخل البلاد وتخدموا فنيانين تحبوا غير الواجد اعطينا الواجد تروحوا دون اون شان هكذايا تهضروا وتقولوا تحاميو على ليبرتي ديكسبريسيون اون شان تاع ليس اسلاميست تاع وليد عباسي مدني الفيس اللي خلق هاد الناس هادو هما لهذا يا سيتي لو ريبريزونتون تاع الفيس في جنيف
ou à l'étranger, partout, il y a un FIDA, Front Islamique pour le Djihad Armé, qui a tué tous les intellectuels, Boussibsi, Djaoud, Kamel, il y a eu le théâtre, les beaux-arts, ou revendiqué. وتجي تحكي لي اليوم تقول لي انت مع النظام وانا يا مليح انا ريفوليسيونير انا ثوري حبيت نجيب الحريه للجزائر ما تجيبش الحريه للجزائر كي تقعد مع الناس اللي منعوا الحريه للجزائريين واللي يحبوا يمنعوا الحريه للجزائريين لا بروف قتلوهم وقال لك يزون باس لور مارتير ما تحشموش فو نافي با اونت ان ديزونور بور لا بريس الجيريان Un déshonneur, vous avez craché à la mort à deux climats tout sec. Sauf au Gaouria, Gaouria. Pour 16 ans. Un d'acte à la caméra de Zahir. Je vous mourrai. Je crois voir un monsieur là-bas, je vois. Nous sommes un peu aveuglés par la lumière. Je vais peut-être commencer puisque j'ai le micro. Où ce... Ah oui, alors effectivement. Vous prendrez la parole un peu après, monsieur. Je me présente en deux mots. Mon mari est algérien et il a travaillé en tant que journaliste pendant la décennie qu'on a appelée plus tard noire. Moi, je suis par ailleurs française, donc on porte, je crois, enfin, en tout cas moi, tout français qui a un peu une conscience porte une certaine, en tout cas, culpabilité un peu inhérente, comme vous l'avez rappelé tout à l'heure. Je crois que le passé a induit certains comportements, mais enfin, on ne voudrait pas faire des raccourcis. Pardonnez-moi, oui. Est-ce que vous pouvez poser votre question? Parce que je crois que beaucoup de gens veulent poser une question. Alors, je vais plutôt faire des questions que des commentaires. Je vais essayer de faire. Pardonnez-moi. On a vu dans le film Mourad Dina, qui est peut-être d'ailleurs dans la salle, non, qui est donc un ancien du fils, qui vit tranquillement au Pénard à deux pas de là, à Mérin, à Genève, et dont on réclame ponctuellement l'extradition, je ne sais pas, de guerre lasse, en tout cas, on le laisse vivre ici tranquillement. On dit qu'on ne peut pas établir les responsabilités, mais si on n'arrive même pas à extrader quelqu'un qui vit dans un état de droit, et je voudrais juste finir, on l'a vu dire dans le film, grosso modo, les journalistes qui ont été assassinés, 103, hein, si mes chiffres sont bons, pour les journalistes, mais il y avait les artistes, tous les autres intellectuels, les médecins, finalement, c'est bien fait pour leur gueule, fallait en payer le prix. Attendez, là, vous êtes dans un commentaire, on a compris. Non, alors, ma question, alors, je rassemble les idées, donc, Mourad Dina, qui est un Mérin, bon... Non, mais on n'arrive pas à extrader un homme qui vit dans un état de droit. Comment établir toutes les énormes responsabilités par ailleurs? Voilà. Excusez-moi, j'ai fait au mieux. Quelqu'un veut répondre? Oui. Quelqu'un veut répondre? Maqdrouch répondre là. Laisse m'être extradé, wesh. Je crois. Si, il a reconnu des crimes. T'as les journalistes. Ou dis-moi, tu te connais un journaliste. Tu es un journaliste. هاو علاش الحراك في ستو انتوما اللي فسدتو الحراك لي زانتيليكتويال اللي فسدتو الحراك الشعب يخرج هبة وحدة قال ما كانش سانت ليموندا تنحانتا ربحو نجحو من بعد دخلو لي زانتيليكتويال لي جورناليست لي زعما لي ديبا ما نعرفو شنو اوكي سوليسيون والو وراح لكم الحراك يخرج لكم السيطرة ديالكم الشعب ما يستعرفش بيكم ما يسمع لكمش ما يقراش لي زارتيكل ديالكم كي لي بوليتيسيان لي بارتي بوليتيك ما يسمع لهم الشعب والو راحو كاع واحد ما عنده بوا للشعب الوغ اونكور موا لي زانتيليكتويال ما يقراوكمش كاع ما تشوف بكره وما يقراوهاش بان دو كومونتار هرب لكم الحراك ها واش خسرتو في الحراك لي زانتيليكتويال نعطي لكم هادو لي جورناليست هادو واش خسرتو في الحراك باسكو Une révolution, c'est de la politique, ce n'est pas du journalisme. C'est une honte.
هاملك اللي تاع الصح اللي حاربوا على ليبرتي ديكسبريسيون اللي ماتوا ماتوا زومبيي دو لفي شتو علاش نقول لكم فوزات تري فابل ماشي ليطالي صعيب نو نتوما لي فابل سي با لو غوفرنمون كي فور نتوما لي فابل هادي لا ديفيرونس شنو نقول لكم مصطفى عباده ديار مصطفى عباده الله يرحمه مصطفى عباده عندنا معاه حنايا لا جينيراسيون تاعي بدو سير دي سوفونير دونفونس ستادير مصطفى عباده كان يدير لي زيميسيون تاع طبيب العائله على ليبوك دير لا بيوريك نضحكوا عليه باسكو عنده لا بيوريك الله يرحمه مصطفى عباده هو اللي كان يدير ليميسيون طبيب العائله سيتي اون ايميسيون على ليبوك في مجتمع حنايا يجي يعطي لي كونساي يجيب دي ميدسان يبوزي لهم دي كيستيون على دوكا ما تسيبهاش كاع هادي على واش كاين سيت اون ايميسيون جو بونس شاك ميركودي ولا في الليل ليميسيون تاعو فيها قيلا ساعه ولا يجي يهضر على ميديسين على كيفاش لي كونساي للشعب دون تو لي دومين تاع لا ميديسين هكذايا شوف كيفاش قتلوه شوف كيفاش قتلوه الله يرحمه مسكين والله ديجا سنة تشوفوا نحوسوا عليها هنايا سي تري انتيريسون قراكم كيفاش قتلوه كومون يلو اساسيني سي تري انتيريسون شوفوا كيفاش قتلوه مسكين en 93. Kasba Tribune. En marche, cela s'est passé un 14 octobre 93. Assassinat de Mustapha Abada. Le 25, il y a 25 ans, jour pour jour, Mustapha Abada, ancien directeur général de la télévision, mourait sous les balles du terrorisme fanatique près de son domicile à Entaya, un 14 octobre 1993. C'était le deuxième meurtre qui touchait les journalistes de la télévision après celui de la Bahzenati, ENTV, et le septième qui touchait la sphère journalistique algérienne. Cela s'est passé le 14 octobre 1993, assassinat de Mustapha Abada. Cela faisait un mois que Mustapha Abada n'occupait plus le poste de directeur de la télévision algérienne, lorsqu'il fut lâchement assassiné, Kenj Bedraou, de la télévision algérienne. N'ayant plus la charge de travail qu'un pour ce poste, Mustapha Abada décide de s'occuper plus sérieusement du suivi des travaux de sa villa en construction dans la localité de Entaya. Le jeudi 14 octobre 1993, accompagné de sa femme et de ses trois jeunes filles, ma mère, âgées de 12, 9 et 4 ans, il quitte son domicile à Alger, place Entaya, et dépose sa femme au centre-ville pour faire des courses et continue avec ses trois filles vers sa nouvelle maison, encore en chantier. Il est 12h20 lorsque son inspection des travaux terminée, Mustapha Abada s'apprête à rejoindre sa femme. Sa voiture est garée à la rue N, au bout de laquelle se trouve sa résidence. Les filles montent dans la voiture d'un moulado. Alors, les filles montent dans la voiture tandis que leur père, à l'arrière, se penche sur le coffre. Il ne verra pas le tueur, une vingtaine d'années qui s'approche derrière lui. Et arrivé à sa hauteur, sort calmement son pistolet et froidement lui loge une balle dans la nuque. Une seule, Mustapha Abada s'écroule, mort sur le coup. Donc, pour l'assassinat, Hadaya, Mouradhina wa Shikoula, qu'ils en vont leur martyr. Ils ont choisi un terrain de provocation. Que ces intellectuels, c'était le prix à payer, que ces intellectuels, froidement, Hadaya. ومن يديروا لاشين المغاربية وموفمون رشاد وانتوما تروحوا تقعدوا معهم وتقولوا لي نحاموا على جورناليست اللي الدولة داتوا الحبس بور تروازون سكو جو دينونس ما تقدرش تدخل لي في بالي بلي نتايا تي كيلكان كي ديفون ليبرتي ديكسبريسيون فوزيت سولمون دي زوبورتينيست تحبوا تبينوا روحكم برك لو كان جيتوا رجال كيما راكم ونساء كيما راكم تما روحوا حكموا لوكال وديروا ان غريف دو لافا حتى الممات يتلقوه يتموتوا ثم نستعرف بكم قلت لكم صح انتم مناضلين انتم فوزات دي فري ريفوليسيونير
qui m'a dit les Irlandais à l'époque, contre l'Angleterre. Une moto, il y a le temps qu'il y a une moto. Grève de la faim, gagne les journalistes qui m'ont raconté. Mais tu peux te faire sous sol, dans le monde, tu as une moto. Donc les journalistes ne font pas une moto. Mais je vois comme l'homme de Thomas, quand il m'a dit qu'il n'y a pas de moto, il n'y a pas de moto. C'est pour ça que je ne sais pas. Parce que je ne sais pas. Vous n'avez pas de principe, mais une couche de principe. C'est combattre les révolutions. Il y a ça, les révolutions, ça demande des sacrifices. On ne fait pas des révolutions avec des caméras. Vous savez, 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 v